Fakaopā mai foki ki te taimi tēnei o tātou polokalame. Ma e lagona foki lava te fifia, ma te fafetai, ma te fakafoki te vikiga ki tātou Tamana i te lagi, ki tona alofa ma tona agalelei ki te tāua kua mafai ai ona toe feiloaki tāua i luga tātou alaleo tēnei, o te Fatofotoga Tokelau i luga o te Pasifika TV ma te Leitio. Ma e lagona lava te fafetai e pea ki tona alofa ma tona agalelei nei. E ui foki lava ni a lava na fakafitauli e pā mai ma oko mai ki tātou tagata, kae hē mafai ke teka tana taukilaga ma tana puipuiga mo ki tāua. Taimi tēnei, fakatalofa atu ai toku tagata tēnei ki te malu o te Uluhina Tokelau, vēnā foki kaukauna a te Atua i fatafaitaulaga kehekehe. Vēnā foki tapuakiga a tamana ma mātua mātua i loto o kāiga. Ko au ko Tito Hikia Polivia, taumafai atu ma te malu o koulua e tuha ai foki ma tātou polokalame. Talofa ni. E vēnā foki na fakamālō atu foki toku tagata tēnei ki te koulua tātou kāiga Tokelau. Ko hea foki lava te kua fakalogologo mai koulua, pe i luga i kinei Ausetalia, pe i fafo atu Ausetalia, kae maihe lava tātou kāiga luga fenua. E kavea foki taimi tēnei ka fakamālō aloakia atu mo koulua. Hē gata i tēnā, aho nei, ko te aho 21 i te māhina o Iuni, atonu i he tahi kilaga, ko te aho pukupuku ia o te tauhaga e vē ona i ai e tahi kalena ni. Hē gata i tēnā, ko te tātou polokalame i te ahiahi tēnei, ka i ai he talatalanoaga me he tahi mātua, ko ia tēnei, nae kaukauna foki mo Tokelau Austal i te taimi tēnei. Te mātua tēnei, pe ko te uho tēnei ki a Lihe Suvainakama. Kae mo te taimi tēnei Tokelau, fakamālō ma fakatalofa atu ki māua mai luga i Brisbane nei, kae fakalogologo mai ki tātou pehe tēnei, ke tatala aloakia ai foki a tātou pehepehega pe ko te polokalame i te ahiahi nei. Mālō ni. Ke tuʻumamalu koulua Tokelau. E vē lava ona tākua atu i te taimi muamua. E lagona lava te fiafia ona kua toe mafuta ki tāua i luga tātou alaleo tēnei fakatofatoga o Tokelau. Ma ko taimi tēnei e vē ona matamata mai koulua, ma fakalogologo mai foki koulua ki nā taumafaiga a nā fai polokalame iēnei, taumafai lava nā fai polokalame iēnei ke hākilikili ma toe hākilikili ma fakalelei atili tātou polokalame. Ma ko taimi tēnei i luga tātou polokalame, te mātua tēnei kia Lihe. Atonu e taimi gali foki tēnei ke fakatālofa atu ai fakatofatoga o Tokelau ki te koe te mātua. Tālofa ni. Fakafetai lahi Lele. Tito, vēnā foki te mātua kia Hieni, mālō ni, e avatu haku tālofa fakapitoa i te igoa manumalo ia iho kia Lihe foki te mamalu o Tokelau. Kae maihe nā kaukauna a te Atua pe ko hea lava te fakalogologo mai ai mo Tokelau kātoa. Mālō ni. Mālō, mālō te mātua. Kae ko heki fakaauau tātou polokalame, pe ko te talatalanoaga ki tātou i luga tātou alaleo tēnei, ke tuku atu te avanoa ki te koe te mātua ke taku mai ma fakailoilo mai, ni, nā ō mātua, ni, te galuega foki tēnā nae galue ai foki koe, pe ko e galue ai koe mo Tokelau, fakamolemole. Fakafetai mo te avanoa. Atonu e koutou iloa toku igoa ni, vēnā fakailoa atu e au toku igoa ko Lihe Hope Suvena Kama. Ko ōku mātua ko Lihe Maofenualoa Hini. Kau vēhau mai Atafu. Ko au te taimi nei, ko au e i Niu Hila i te taimi nei. Ko au e ki nei ma taku fānau, tokolima taku fānau, vēnā foki toku makopuna. Ko au nae tautua Tokelau i ne tauhaga e lahi i te mālō Tokelau, i te ofiha o te mālō fakaauau. Ko au nae tautua i te tofi pe ko te tūlaga o te faufautua tulafono ma nā matākupu tau te tulafono ki te mālō Tokelau. Nei la i te taimi nei, ko au kua nofo i Niu Hila, ko au e faigaluega nei i he kamupani, pe ko he firm, te private sector, kae ko au foki e tautua ma fakatino foki lava aku galuega lava i taku pihinihi. Ia ko he tamā fakamatalaga tēnā agai ki te au. Ia. Fakafetai lahi Lele. Ia, tēnā la, he ō e toka lahi Lele o tātou kāiga e matamata mai, ia patipati foki te tahi vaega, ni, ko ia tahi tino foki ō e kikila ma fakamamate. Mea hili ki tātou kua iai he tātou avanoa vēnei, ni, te uho foki kia Lihe. Kae atonu, ko te mafuaaga moni lava, ni, ki tātou ka fano tonu lava ki te matākupu. Mafuaaga tonu lava na kalaga atu ai foki pe na tālo atu ai foki te fakatofatoga o Tokelau i luga o te vē toka lahi ki tātou, o tātou kāiga na faitaugia he tala fakatatau ki te koe ma tau malaga, malaga life journey. E mafai nei ke fai mai lava foki teia te tala, he ko te tala otooto, kae ko te tala e vēia na tuhia i loto, na faitau foki toka lahi o ki tātou ki ai, fakamolemole. Fakafetai ni, fakafetai mo te fehuli ma te avanoa. Atonu ko te tala tēnā fai koulua na faitau ki ei, i luga o te alaleo, pe ko te, i luga o te neti vāteatea, i lalo o te igoa o taku kamupani, Olatia Consulting Limited. Na tuhi ai taku tala, kae maihe ō ko taku website a taku kamupani tēnā na fatoā launch te aho Falaile te vaiaho kua teka. I loto la o taku website, i taku tala agai ki taku malaga, ki taku journey, na kui mai ai au ko he mātua pe fafine Tokelau foki, mai toku talavou, mai toku ola tuputupu ake i luga o Atafu, mai oku mātua na fānau mai ai au, taku malaga mai ki nā akoakoga nae aoga ai au, ma hakili atu i fafo, ni, ke kave he atu huaeafo, ke toe kave ki Tokelau, mo taku malaga i loto i te kauhagalaga tautua a te mālo Tokelau nae tautua ai au ke pa mai foki ki te taimi nei. Ia, ko taku tala tēnā ona ko te faiga o taku website, nae manakomia ke fai fakamatalaga āgai kia te au, pe aihea e ivivinaki ai au, aihea te loto mau ai au ko au ke manuia aku taumahaiga, ke manuia ki te tulaga teia, ko au e tautua pea ma ko mahaia oi he gata oi tauhi taku kāiga, tauhi taku fānau, ka ko toku hao foki ki loto o nā nuku, ni, kae maihe i Tokelau, i luga o Niu Hila, ma fafo atu. Ia, ko te tulaga la tēnei, tulou, e faitala ai au, auā he malaga nae faigofie i toku ola tuputupu ake i luga o Tokelau i Atafu. Atonu kāfai koe e ke haofia te tulaga talanoa atu ai au, nā vaitaimi ēnā nae ola ake ai tātou i luga Tokelau, ko heke i ai ni keni, ko heke i ai ni haniga mai te mālo, pe ni fiti, pe ni tupe vēnā ke maua tātou mātua. Ni, ko taku tala la, ko au nae ola ake i hokomaga vēnā, ko ōku mātua, ni, toku tamana nae he tino faifaiva, ni, ko ia nae he tamana nae fagota, nae faifaiva. Ni, ko ia, vēnā la ko toku mātua, toku mātua nae he mātua nae lalaga. Ni, ko ia ēnā nā tautuaga nae tautua ai ki lāua ma tauhi ai au ma ōku uho, ōku uho ma ōku tuagane, i to mātou olaga tuputupu ake, ni. I nā taimi la iēnā nae ko kitea nae, atonu ko te fakaalofa e pehē hē te kupu, ka nae ke kitea nae lahi nā vaega nae manakomia ka nae hē i ei ni tupe nā taimi ēnā. Ni, taimi tēnā foki hē i ei le tihe, nae hē ni vaka, ni, heke he auhi ma toku tamana i taimi tēnā ke fano i moana, ni, nā vaega vēnā. E lahi le nā vaega nae hē kātoatoa te tulaga nae tauhi ai te mātou kāiga, kae fakafetai te alofa o te Atua ko ōku mātua, ni tino nae makekeke oi fai galuega, i nā galuega nae tautua ai, vēnā foki la, ni tino foki nae talitonu ki te Atua, ni, pe ko tātou nae ola i Tokelau, tātou fakavae lava ki tātou ki te Atua. Ia, ko kinā nae ko launa ai toku loto makeke ma toku naunau, ko au ke fano ki fafo, ke maua heku sikolahipi, ke fano au oi āoga, ma toe foki mai au ki Tokelau ma he atu fua e fā, ke fehoahoani ai au ki ōku mātua, toku nuku kae maihe Tokelau kātoa. Ia, na vēnā la taku malaga, ni, auā ko tātou nae ō mai Tokelau nā aho iēnā, manatua ko te gagana Peretānia, hē ko he gana ki tātou, tātou e laitiiti pe nae limiti nā kupu nae tātou iloa, he gata i te tautala ma te faitau, ni, ke ō mai ki fafo, kehe ma nā mātua, nā taimi ēnā ko nā vaka atonu pe nae malaga taki 6 māhina ki luga Tokelau, ni, hē i ai telefoni nā taimi ēnā, fai maua ni tuhi, fakafetai, ka nae faigatā i te tulaga teia, nae ke lagona tō manatu ma te mihia o mātua. Ka kāfai au māfaufau ki ōku mātua ma te olaga nae hau ai au, toku tamana, ni, vēlā tau nae he tino faifaiva, ni, nae fagota, toku mātua nae lalaga, e ko kitea la fekau e fai, e ke lagona te fita, ke lagona Tokelau te lahi o nā galuega nā fekau, ni, kae ko lagona te loto makeke ma toku naunau ivivinaki ke fakauma aku āoga, ke fano, ke fakafiafia ōku mātua. Ko au nae hē hoko ōku mātua ki ko fakafānoanoa i te tulaga tē ko au e toe fakafoki ona ko hē pāhi aku āoga, auā ko te tulaga tēnā fai tutupu i nā aho ieia. Tokelau te mafenua e iloa lele, ni, ko la ke lagona le tō alofa ki ō mātua. Ko au nae hē hoko ōku mātua ki ko fakamāhiahia i te tulaga tēnā. Ko tēnā la nae tauivi ai au, ma fakamakeke ai au ke nā mea uma nae ko fai taimi tēnā nae ko fai ia mō ōku mātua. Ko au ke iku manuia aku āoga. Ko au nae hau, ko au nae fia fano i te āoga fakaloia. Taimi tēnā nae faigatā foki auā ko taku tautala i te gagana Peretānia, hē gana ki tāua, nae hē kātoatoa. Ni, tātou taumafa i te tuhituhi, ni, tokolahi nā tino alea mai, e matafaigatā, ni, au ke kilaki he tahi galuega, ni, nā vaega vēnā, ka ko au nae fakamakeke lava, ma lea lava au ki te au ko mahaia. Ni, ko mahaia. Ko au la nae fakamoemoe ki te Atua, au lava ko au nae tamaiti nā taimi ēnā, ko hē kātoatoa te mautū toku talitonu, ka ko toku loto makeke, ni, na vēlā ki taku kilo ki ōku mātua, na ko mahaia ai oi fakatino te galuega tēnā. Ko au na fano, ulufale au ki loto i te university, ko au na āoga i Waikato University. Taga fakaloia, penā foki lona fakamanuia o te Atua. E fia tausaga na e aoga fakaloia ai koe, fakamolemole? Ko au na fano, na kave muamua toku Bachelor of Arts, atonu pe na 3 tauhaga. Oi hoki atu ai loa te tahi 2 tauhaga auā na opotia aku pepa. Io. Ni, atonu ai he tahi 2, 3 tauhaga na kave ai taku aga fakaloia. Telā na iku ake ai au ko toku tuhi ko te BA mo te LLB ni. Atonu la fakatahi nā tauhaga ienā, pe na ono fakatahi lava nā tauhaga na aoga ai au i te kavega o aku tuhi ienā e lua, oi toe hoki ai au i te tauhaga i tua mai, ko na fakauku i te tauhaga i te 98, kae toe fano au i te 99, oi fai toku admission ki te High Court o Niu Hila, na kavea ai au ma barrister and solicitor o te fakamahinoga maualuga Niu Hila. Ko kinā la te na fakailoa mai ai te fakamahino teia na fakaofi au ki loto o te fakamahinoga maualuga Niu Hila. Io. Ko au ko te Tokelau muamua. Ia, tatou patipati, tali ke patipati atu ki māua i loto i kinai ni. Mālō, mālō ni, Lihe. Haloa, iviivinaki ni, e vē ona tākua mai e koe. Ka ko heki fai a tatou matākupu, ko koe na e houhou ke kavea ma loia i nā tamaiti koi tuputupu, nā taimi koi tuputupu ake ai koe? E hako lelei lava na, ko au na houhou, koi tamaiti lava au, ko mafaufau vēnā. E he, nā taimi ienā i Tokelau nei na, kua kamata fai nā, kelā nā ata TV, fai e ki fakamua, auā lava nā kāiga na i ai latou TV, ni, i te tahi taimi na e ki foki lava i Lotala na fakamua matamata ki nā ata. Ia, nā ata tifaga, ni? Ia. Ko kinā la te na māfua ai, ko nā muhimuhiga a nā mātua, pe ko he matākupu lava na e i loto o tō fatu? Ko kinā na tau aofia ai te ui, te galuega a te tino te takua he loia, na ko au na e matamata ki nā ata ienā, ko te taimi foki lava tenā koi tamaiti ai au, ko te foki lava toku grandpa, te tamana o toku mātua ia Hope. I taimi tenā foki na i ai nā vevehiga i kelā i tatou kāiga i nā fenua, nā fenua ma nā tuakoi. E ko au manatua lava te aho tenā na i ai he, atonu ko ni fetukunakiga ma ni finauga a toku papa, ma he tahi tamana foki e tuha ko nā tuakoi. Ko kinā la te na lea ai toku papa, ni, ma oku mātua, ko au e fia fano aoga fakaloia, ni. Ko au e houhou ke ko mafai ko ke fehoahoani, he gata ki toku kāiga, ma he tino e manakomia te fehoahoani, ni, ka mafai lava ke manino ki nā tulafono, ke manino ki nā aiaiga ma nā tulaga, ma ona hakoga ma nā tulaga e tatau ona kuia ai. Ni ko tenā, ko kinā te na kamata fatufatu ai toku lagona tenā, aunoa ma te koi iloa te galuega lahi e tatau ke fai ki ei. Io. Ni, ma, io, e tuha ai ko taku fano ki loto o te university, ni, ma te tulaga e tatau ai au ke aoga, ko kinā te na, te hata ko he aofia ai, e he faigofie, ni, you know, i te tulaga teia, ko au e tatau ke galue malohi, ni, kae ia, na kamata fatufatu koi tamaiti mai Tokelau. Oh, wow. Te lagona tenā. That is a wonderful little story there, Lihe. That is wonderful. That is a wonderful story. Kae laki tatou e mafaufau atu ni, auā ko koe nei na e tautua mo te mālō fakaauau o Tokelau ni. He vē foki la ko te fehili tenei pe ko he ā, ko nā fehoahoaniga a koe ki au galuega mo te Atu Tokelau. He tamā tala lava e fakatatau ki te experience o koe galue mo Tokelau. Fakamolemole. Haloa, ko he mitamitaga na i te au ke tautua mo Tokelau, ma o tatou tagata ni na nuku o Tokelau ia fakaofo Atafu ma Nukunonu ma ona tagata, na fakalapotopotoga i luga na nuku, ni te aumaga, te atu paepae, na tupulaga, te kau talavou, ni ko he galuega na e taukave au i te agaga ni fiafia, kae maihe foki te agaga fakafetai na kua mafai oi auhia he tofi vēia ko au ke tautua, he gata i te pito o te mālō, i loto o te Fono Fakamua, ki te mālō fakaauau, kae vēnā foki na taupulega, Ko tēnā he vaega e fakafetai ai au ana lahi, atonu pe na 15, 16, 17 tauhaga na tautua ai au i luga o Tokelau. Mafuta ai au ki nā taupulega i luga o nā nuku, lahi toku taimi na fakahano i nā nuku i te fakatufutuga o nā tulafono, ma te fakatalanoaga ki nā taupulega kae maihe foki lava nā tagatanuku, ni, vēlā ki te tupā mātua, nā tamana, te kau talavou, vēnā foki ki te Fakatufono fakamua, te malo fakaauau, te kau faigaluega tautua. Te tulaga lava e tukunaki ai, ma mautinoa ai, ma fakamautinoa ai, ko nā hao tagata e maua agai ki nā tulafono, ma malamalama ki latou ki nā tulafono, ka heavavalia ai ma pāhia te fakamua. Ko tēnā la he vaega na kou lagona ai ko he avanoa na e heki kikila māmā au ki ei i tulaga na fakamanuia ai o te Atua, ki te lahi o toku haohia ma toku mainaga ki nā nofonofoga Tokelau, ma tana hihitemi, ko he atunuku e i lalo o te pulega a te Mālō Niu Hila. Ni ko kinā la kou lagona ai he fakafetai ki te avanoa na tautua ai au, tauhaga e lahi lele, ma na fai hao ai au ki te Mālō Tokelau, ma ana tulafono. Nā huiga foki lava haka te mālō tēku i ai i te taimi nei. Ia. He 17 tauhaga, that's a very long time. E i ei nā aho e lelei, e i ei nā aho e hē lelei. He ā tau kikila te tulaga tēnei e vēia? Ko koe i Tokelau na ke kitea te taimi na hui ai e Tokelau. Hai maeke he au tamā fakamatalaga mai nā mata fakaloia o koe fakamolemole ki te mea tēnā na ke kitea i Tokelau. Taimi na hui ai e Tokelau i te itū tēnei, he kolo pe ko he aho ia, kua maua te eletihe, kua ni na. E, fakafetai mo te hehili, fakamole atu ki ai he katoatoa taku tali. Atonu i haku kikilaga i te tulaga na tautua ai au i nā mata fakaloia ki te galuega ni, ma ko au ko he fafine Tokelau na hanatu, ni ko he taimi muamua ki galue ai au, he tulaga vē fakafeagai ki te Mālō Tokelau, nā taupulega, auā he ko e kikila ko te tokalahiga o ki latou i loto nā tofi ko ni tamāloa. Ni he ko te fono fakamua, i te kāiga o te malo fakaauau, i loto nā taupulega, ma tau fakafeagai lava ki nā takitaki o Tokelau. E hē faigofie te tulaga, ko koe ko he fafine ni. Na i nā taimi, vēnā lea atu au, na kou lagona te agaga fakafetai, auā te lahi o te iloa na kou maua, mai o tātou tamana, mai te fono fakamua, malo fakaauau. I nā nofonofoga ki tātou, ma te taumafaiga lava ke fakafetaui te galuega, nā tulafono, nā nofonofoga, kae maihe e mafai ke fakatino e tātou tagata he tulaga kātoatoa e haogalēmū ai, ma ola fiafia ai. Kae i te tahi itū foki, e hē faigofie te tulaga tēia o te tau fakafetauiga nā nofonofoga ka te aganuku, ma te tulaga o te tulafono, ma te kātoatoa o te tulaga ma he fakatino mooni ai, ke maua kātoatoa ai e te tagata, pe ko te tino Tokelau, te haolotoga kātoatoa i te tulafono. Ni e hē faigofie la nā tulaga iēnā, auā ko Tokelau, ni, e hē gata ko he tamā fenua, kae konā i luga o nā nuku, ni konā nofonofoga ki tātou, i te tāga nuku, ma nā tū, ma nā aga mahani, aloā e olatia ma e fakatino, ni e fakatino lahi, ni te taimi la e mafai ke he fetā i tulafono, fetā i nā nofonofoga, ni ma he tulaga fakahili ai, ni auā ko te taupulega i tona mafai ma tona pule i luga o nā nuku, ni auā ko he mafai tēnā mautinoa, hē gata i tana nofonofoga ka te aganuku kae i lalo i tulafono, ni te mafai taupulega tēnā e pulepule ai tona nuku, ni kae te tulaga la ko he taimi tulafono, i nā taimi e fetā ai, ni nā taimi na kou lagona te mafatia i ni taimi, ka hai e kehe haku kikilaga, ma kehe haku uigaga, ni, ma te kikila mai e te fono fakamua, kikila mai te taupulega. E hē faigofie la nā taimi na kou lagona ai te ogofia ko te mafatia, ni tulaga holo te haga nā galuega kae ko au e fakafetai ki te alofa o te Atua, ni auā e mafai koe ke lagona lele koe vē e tautahi tau galuega, ni, kae fakafetai ki te alofa o te Atua auā e maua pea lava e koe te te loto makeke ni, fakafeagai ai pea auā, atonu ko tēnā he vāega lahi na helu ki tau i te au, ko taku galuega e au na fakafeagai ki tagata. Ni, fakafeagai ki tagata e tuha ai ko te fakatalanoaga o nā tulafono, te fekega o nā tulafono. Ni, auā i te tahi taimi ko nā tino mahani ke lea mai ve, ko nā vāega e feke e au e o mo au, ni, ve, e o au e o mo toku lelei, kae heai, ni, auā hai lava he tulaga ke kite ai e ve, e fetā mo nā nofonofoga, oi, e vēnā ni kilaga ve, e feke e au te vāega fou au ke fakatino, kae he vela ka holi ai te aganuku, kae e vēia e i ai nā vāega tau fakaatea, ni, te tulaga tēia, ke kila lava ki tulafono, ma manino tulafono, ka ve kehe te aganuku i nā tulaga iēnā, ni, auā hai au ko te fakatahi ki nā te i te numiga, ni, kae. Talu hi au kua tali atu tau fehili. E, kua tali te manaia, Haloa, atonu foki e vē ona talanoa ki tātou ki te malaga, ni, a he tagata, ki nā galuega fakatino tuputupu ake, māfaufauga, galuega, tēnei, 17 tauhaga na e tautua ai koe mo Tokelau, te itū tau ki nā tulafono, ni? E kehe ai ma nā tauhaga na fano ai koe o i aoga. So if you really think about it, toe tai 30 tauhaga, ni, na fakafano i tō olaga ki nā tautuaga mo Tokelau. Atonu ko he tahi fehili, e vēia lā ki te taimi tēia, nei, ka ko he ki malaga mai koe ki Niu Hila i nā nofonofoga a fenua, ni, e vē ona, there was obviously, ka heai ni challenges, e heiloa foki nā fakaikuga, ni? Ka ko hea, what was the best experience for you and the worst, i nā tulaga iēnei na fakafeagai mo koe i luga o tau galuega, māua mai e koe, ve ki nā nofonofoga ki tātou i luga o fenua, e vēnā in comparison ki nā akoakoga na maua atu e koe. He ā te tulaga na, ni ā ni mea na e fiafia oi lagona ai na e faigatā i te koe i he tahi itū, fakamolemole? Hai he vāega e fiafia au e faitala au ki ei na e faigatā ka na kua lagona ai he fiafia mo he mitamitaga, ko na fai hao ki ei. Ko te galuega na tautua ai au i toku tulaga faufautua ki te komiti o te ata patino Tokelau i te faufauga o te viki ma te huka, ma te emblem ma te fono fakamua. Ni, ko te huka tēnā Tokelau e piki mai toulua ofisa, ko toulua studio. Ia ko kinā ko he galuega muamua tēnā na fakafeagai ma au, atonu me na fano te tai 5 tauhaga, na fai lau tuhe au te komiti tēnei a te fono fakamua, i nā hui, mai nā fono fakamua o nā nuku e tolu, na he faigofie te fakamaliega o nā tino Tokelau i fafo ma loto e tuha ai ko te galuega a te komiti ki te huka o Tokelau, ki te viki o Tokelau, ma tana ata patino fakailoa ai te mālō Tokelau ve ki te tuluma, ni. Na e faigatā, auā ko he gata i au na e fai lau tuhi ko au na e faufautua foki ki te komiti tēnei. Ma te tulaga foki fakamautinoa ai ko nā taki na fakatātia te fono fakamua e mulimulitaki ki ei. Heai he tulaga fakapito i te tulaga fakatino te galuega. Ni, fai pe ko he huka na ka mai te nukutē, pe ko fafo, pe ko, you know, pe ko te viki a he tino mai te nukutē na fai, ni. Auā i nā taki na fai agai ke fakamautinoa e maua te taui o te tino e manumālō i te tauvaga. Kae e maua loa te ata patino, pe ko te huka, pe ko te viki, e fai te galuega a Tokelau katoa ki ei. Ke taumafai lava ke hulihuli te huka, pe ko te ata patino, pe ko te viki, ko he mea tōtino Tokelau katoa. Na he faigofie lā. Ni, auā he nā taimi na e i nā tuhituhi lima, e he fakapito, ni, he fakaitukau. Na e kua lagona ai foki lā na e he faigofie, kae fakafetai lā te Atua, na iku manuia. Vēnā tau pe na fano te 5, 6 tauhaga na e fai te galuega tēnā. Ka ko au na e fai lau tuhi ma faufautua. Nei lā kua iku manuia, hai au kila ki te huka ma te viki tēnā na tā mai. Na kua lagona loa te mokotia o toku tino ma toku, ke loa e logo i tino i toku tino, ke lagona lava to ko hea lava te i ai koe i te lalolagi. Ko koe ke lagona lava tō hokotaga ki Tokelau, tō fenua pele. Ko au lā e fiafia ka fai e tā te viki, ko au fiafia hai ko te huka e fakalele i te ea. Ko haohia hē ko te tuluma, te emblem, auā ko he galuega na fai hao au ki ei. Na fai hao au ki ei i nā tulaga na tautua ai au ki te Mālō Tokelau. Atonu ko tēnā he vaega lahi, ma te tahi vaega lahi na fai hao au ki ei, na lahi na alu ki tau, te eva i luga nā nuku, nā tala faifai ni, kae maihe na taunuku ma te manuia ko te galuega nā tulafono te faiga palota Tokelau. Te e tofia ai te faipule, pulenuku, nā fono fakamua. Auā ko te taimi tē manatua, he ke manatua e koulua nā mātua, na filifili lava i luga nā nuku nā tofi ēnā. Nā, i te kikila lava taupulega. Kae na hanohano nā galuega, ko he galuega lahi tēnā na aofia i te taimi na i ei ai au. Fakatahi ai tokolahi ki lātou na fehoahoani foki. Na kamata ai te tulafono muamua Tokelau, e taku ko te Tokelau National Elections Rules, ni? Tulafono nā faiga palota atunuku Tokelau. Ko tēnā na fakatino muamua ai te faiga palota Tokelau te 24. Pehē te 23 nei lā koi fano ai lava, ko tona uiga koi ei nā taki mautinoa i lalo tulafono ki nā criteria, ko ai ki lātou mafai ke palota, ma lehitala ke palota, ko ai ki lātou mafai ke olo i loto nā tofi ēnā, ke kavea ai ma takitaki o Tokelau, ni kua fakatulafonogia, ma te pahene e tau ke aofia, nā komiti i luga nā nuku, fakatino te galuega ma te kātoatoa, nā tino e tau ke lehitala, ni velo ki tātou nā i luga Niu Hila ma Ahetalia, he mafai lava koe ke, he au lava koe palota, hai koe noho i fafo, ni koe hoki lava nā takiala. Ko tēnā lā he vaega ko lagona ai te fiafia lahi, ma te mitamita, ko Tokelau ko he tulaga vēnā. Kae ko lagona foki te taimi te ogofia ma te tagi, kāfai au e tāmilo ki nā nuku i taimi ka pili ai nā palota, ke toe fakamanatu nā tulafono, ma toe, ni fakamautinoa ko nā komiti nā nuku e taki nā galuega i nā tulafono. Te taimi ke lagona nā fakamatalaga e fai mai ki te koe, ni e tuha ai ni, vēnā lā tau nā tulafono he alihe e te Mālō Tokelau. Kae kāfai koe e tū malohi ma feke, e ke lagona nā tala faifai atu, e mahani lā i toku tulaga ona, o fea ko he fafine ni, te ina taimi ko lagona ai te mafatia toku loto, kāfai i fakamatalaga e ko kite ai vē, kua hē talanoa mai ki te tulafono, kae talanoa ki te tahi vaega ko lagona ai te ogofia. Ni, ko kinā lā e he velo ko tātou lagona fakamātua i te taimi o tātou ni mātua, ni, e ira taimi ke lagona ai koi ogofia, ni, e ke lagona lava te, e he tai nā fakamatalaga e fai mai, kae fakafetai te alofa te Atua. Io, e talitonu foki au i luma o tagata ma luga o Tokelau kātoa, i luga o te fono fakamua, nā taimi na tagi ai au taku galuega. Ni talitonu au na kitea foki e nā tino Tokelau. Kae fakafetai auā ko tātou, ko ni fānau he kātoatoa i luma o te Atua, ko tātou taumafai. Tātou taumafai ki te gataga o te lelei nā tautuaga nā e fai. Kae lā au na tagi, ko na tagi he gata o toku loto ilivinaki. Pe ko au na ogofia i nā fakamatalaga na fai mai, kae, ni, kae e alo pea lava, ni te hoe. Alo pea lava. Io. Te Atua. Fakafetai ni, io, he ako lelei lava. E te fehili, ei Tokelau koe kae fai nā referendums i ēnei a Tokelau e lua, ni? E ke manatua nā tulaga, pe ko te tulaga o nā, e a ko te kupu fakatokelau ko te referendum? Ko te faiga palota fakapitoa, ni, mo he te hakiliga faigamālō pule fakalotoifale, ni? Io, there was a referendum, ni, auā ko te kupu ēnā ka veke ko te referendum, ni, he faiga palota fakapitoa, e hakili ai te tulaga o te faigamālō e fano ki ei Tokelau. Fai mai lā he tamālī Poti. Ke fai atu haku fehili, auā ko au e fakalogologo atu ma te, ko au e kila atu ma au, you're so passionate, ni? Ki au tala e fai mai, ki au galuega, ki au tautuaga na fai i luga o Tokelau. Ma te tulaga foki kua i ei koe nei. Kae, taku fehili, he a he fehoahoaniga ki tama fānau o Tokelau, vē ona mātau atu, vē ko koe kua i Niu Hila nei, ko koe kua i ei tau galuega, ia, kae hē gata foki tēnā, e i ei foki tau pihinihi, he a tau fehoahoaniga mo tamaiti Tokelau, ni ke feke ke fakamakeke nā ākoga, ke loa ke na hē fakavaivai, fakamolemole. Fakafetai lahi Lele. Heiloa, e vē ona fai taku tala i taku malaga. Ko au foki e fakafetai ki te alaleo tēnei e kui te koulua nā mātua, ki taulua galuega e fakaeketia ai Tokelau ki luga ma fakailoa lauaitele. Ko taku fautuaga, ko kitatou tau lava ke galulue ki te tulaga tēia, ko kitatou na fauhia e te Atua kitatou ke ola manuia. Tatou ke fakaeketia i te tulaga tēia, ko kitatou e ola i tulaga tāoga. Haia au e lea tāoga, tona uiga kātoatoa nā vaega uma o tō olaga, ke mafai tauhi tō kāiga, ke mafai totogi au pili, ke mafai fehoasoani ki ō tagatānuku, ki ō kāiga, ki te kaulotu e i ei koe, ni? Auā i taku hauga i te tulaga na, fakamuta ai taku kogikalate, taku galuega, ma nofo ai au ma taku fānau i te vaitau o te loka ki lalo, ko te lockdown. I te 2020, nae hē faigofie. Nae te au te tulaga tē ko nae, na kua tau kua lagona te popole te tulaga tēia kua fakailoa mai taku galuega kua fakamuta, ona ko au kua hē mafai ke liliu Tokelau auā taku fānau e ki nei. Ma nā mafuaaga na fakamātua hiki fano ai au, kae fakafetai te alofa o te Atua auā na kua lagona te loto makeke. Vē la i au na mafaufau e lahi toku iloa kua maua mai luga Tokelau. Ni, e tuha nā galuega na tautua ai au. Ka ko au nae tau fāfā ke ko haohia i Niu Hila, ma nā auala kākui ai au. Vēnā ko taku fānau, ni. Ko te fautuaga ki tatou na hē loto, tatou na hē matamumuli tulaga tēia, ko kitatou mafaufau e, o au na vē au mafaufauga ko au hau Tokelau, ko au na tautua ki he tamā fenua i Tokelau, ki he mālō, he tokolahi tagata, ni, fuafua ki te atunuku, vē ake ai au hē kua mafai au oi apalai ki te galuega le maualuga i luga Niu Hila, ni? Auā au na kamata oi galue lava, ni, ke toe fakafou lava toku iloa i te tulaga i te tulafono, kae ke mafai lava au ke fakaauau pē aku tautuaga i ēnā, ka ko au na fano oi apalai ki te solo benefit. Fakafetai te alofa o te Atua ki Niu Hila, auā te lahi o nā fehoasoaniga mafai ke fehoasoani atu ki te koe ke kamata ai koe. Ni, hai koe pēlā i taku hau, ni, tē kī lava ko fai aku galuega. Kae fai lava aku taumafaiga ke toe fakafou toku iloa. Ni, auā au na lehitala he loia i luga Niu Hila. E mafai au ke kavea ma loia, akoako, vē faiakoga, ni, a legal educator. Ka ko au la hē mafai ke fakafotu i te tulafono na, vagana au ke practice i lalo, atonu he 2 tauhaga te tau ko tulia, e mafai au ke practice as a, ni, vē he loia Niu Hila, kae taimi nei e fano ke tautua he loia Tokelau. Ko au la na mafaufau, ni, fai la te tulaga tēnā, kae hakili pē haku galuega, i te tulaga e manakomia haku galuega auā taku fānau ma toku kāiga, ni? Ko te fautuaga la ki tatou na hē, auā hai au na fakapalapala ma fakavaivai, ko te benefit e hē taitai lava. I te solo benefit, e hē taitai lava ke tauhi au ma taku fānau. Ma kua mafai a fano au oi fai haku fale nofo totogi, ni, auā ko matou taimi nei, matou e nofo i nā fale a te mālō, ia, ni, mo ki latou ke pā ki taimi e agavaka ai, oi, ke mafai totogi hō fale kua fano kehe ai koe. Fakafetai te alofa o te Atua auā, atonu ko te fehoasoaniga a te Atua vēnā loto au i te verse na kua kite ai tuhi i Isaia matakupu 49, ni, lea mai te Atua e fakatupu e ia nā manuia ma nā auala mo au. E ko au la e tau ke makeke he tala, ko au na kamata apalai, ma kamata foki lava au aoga. Ni, i taku galuega la tēia i au nei, ko au faigaluega i he firm i ki nei Aukilani. Aloa, he fakamanuiaga tēnā a te Atua, mafai au tautua pea i nā galuega na tautua ai au. Kae hē gata i tēnā, mafai lava au fakaauau aku galuega mo oku tagata, ona i au e fakailoa vēnei atu i te tulaga o te Olatia Consulting Limited, fakapitoa lava mo hō he Tokelau i te lalolagi kātoa. Hai manakomia he hokotaga ki Tokelau, ni, te hakiliga o tō gafa, pe koe e fia fano tāhau i Tokelau, ai ko nā tulafono e pulepulea ai nā vaega uma, ni, ko fiafia ke hokotaki koulua kae fakamakeke, auā ki tatou, pe ko hea lava te ai ai koe, takitonu au tatou tofu uma ma te taleni, ma te iloa, ma nā hikili na foki mai te Atua. Kae ki tāua hē tau ke nofonofo pe pai e makila vē ia kua lava te benefit, auā hē taitai lava. Ni, ko te hā tala la, ni, ko tēnā lava te agaga i te au, hē ai he tahi auala ko te galue mālohi. Ni, fakailoa ki nā tino, ki tatou, ki nā tino Tokelau, e i ei nā mea ki tatou mafai a fai. Ni, e i ei nā mea ki tatou mafai a fai ke fakaeketia ki tatou nā tulaga i ēia, E tutuha mai e tahi tino hoki lava ia ki nā Hamoa, nā Toga, ni, e tahi tino aloa e galulu, e mālohi ma mauaki hoki nā fakatinoga a ki lātou. I luga ni ki lātou tolo maho atu ki lalolagi, ni. E mafai la e hohi tino Tokelau, pe ko hea lava te i ai ai koe, ni. E heai he tahi auala kae koe ke galue. Work hard. Mālohi, ni, be diligent, ni, ma never give up, fakamoemoe ki te alofa o te Atua auā, ni, veia, e te kupu lava fai hoki aku tamaiti mai tuhi pae tuhi o Sekaraia, taku e fuaiupu e 6, ni, e hē ona ko toku mafai, ma toku poto, ma toku iloa, kae ona ko te Agaga o te Atua ia te au, ko mafai ai fakatino nā mea ia ko faia. Ona ko te Atua, ni, ma tana fehoahoaniga. Alofa, vēlā ki au, auā ko koe kua he teine Aukilani nei. I nā nofonofoga i te faitua Aukilani, ki nā fakalāpotopotoga. E i ei la ni au fehoahoaniga mo tagata Tokelau i Aukilani, e tuha ai foki ma nā fakamanuiaga ia te koe fakamolemole? Fakafetai ni, tēnā hoki lava taku mau ni, auā he pe ko hea lava e i ai koe, e tatau lava koe ke fehoahoani ki ou tagata. Ni? Auā he ko he Tokelau, he vēlā lava koe ki tau fānau ma tou kāiga, heai, ko au la e volunteer i te, auā la he ko he Tokelau, koe hono ki loto o te community, ki tātou nofonofoga, ko au la ko te failautuhi a te Mulihelu a Tahu Trust. Ko au na fehoahoani ki te fakafou te trust tēnā a Tahu, kua leva te fakagalue, atonu pe tai 20 tauhaga. Na hau la lava au fehoahoani ke fakafou, ko i ei te mātou Board of Trustees, tokahafulu ki mātou, ko au la faufautua, ko au e failautuhi ma fehoahoani ki tātou kāiga, vēnā hoki la ma Tokelau kātoa. Ko au hoki e i loto o nā komiti, e he komiti faufautua a Tokelau ma te Alliance Health. Te fehoahoani ki tātou tagata, ni, fakailoa nā manakoga o tātou tagata, vēnā hoki la, e i ei tahi fakalāpotopotoga taku ko te Cause Collective, e i ei hoki la he galuega lahi, e fia fakailoa ki tātou tagata, ma ki lātou ia e tautua, ma kikila nā tino Tokelau, pe ko te akoakoga, pe ko te ki lātou ia i loto nā fale puipui, pe ko te ola mālōlō, pe ko te MST, pe ko te Work and Income ni, nā tūlaga ia e manakomia ni fehoahoaniga, fakailoa ki ai te, la mai ko te fuga te fakaaoga nei, ko te Tokelau Framework, ko te kāiga māopoopo ni, ko nā values ma nā taki tāua a Tokelau e mafai ke fakaaoga ki tāua, ke fofō ai tā faifitauli. Ko au la i loto nā tautuaga iēnā, ki te tūlaga lava e fehoahoani ki o tātou tagata, auā ko te vāega ko fakamautinoa, e hē ko mafai au oi ola tautahi i Niu Hila. Ni, e ko manakomia oku tagata, ko manakomia te hapoti ma te lagolago oku tagata. Auā ni ke lagona hoki te lagona fakaeketia, te lagona koe e olatia. E hē ko koe he tautahi, ni, ko te Atua fakatahi ma koe, kae ko tagata hoki e ia, e olo fakatahi koutou. Ni, ko tēnā la te lagona ia te au, ko au e fiafia ma mitamita, e he avanoa veia e mafai au ke fehoahoani ki o tātou tagata. Ia. Ni a ni peleni e kikila atu koe ki ei, pe toe hoki koe ki fenua, pe hea tūlaga i ei, pe ko Hamoa hoki, fakamolemole? Ia taimi tēnei, atonu e heai he kikilaga vēnā mo nei, auā ko au kua kikila e lahi aku galuega fia fai tūlaga e toe fakafou ma atiake ai toku iloa i nā tūlaga e tau ke taunuku au ki ei, kae atonu te lumanaki, ni, auā e tau te lumanaki ke toka hoki nā aoga a taku fānau, kae talitonu au, i taku fakamoemoe lava ma taku tagi pea ki te Atua, ni, ko Tokelau, e manakomia Tokelau ona tagata, ni, talitonu la au hē mo te taimi nei, kae e i ei te taimi i mua. Ni, ko oku moemitiga, tuha ai ma ni fakanauga, ni, ko au hoki lava e toe ake ki fenua i he aho, oi fehoahoani ki Tokelau ma ona tagata. Ni, kae taimi nei, ko taku fehoahoaniga, e mafai lava ke fakatino, ni, mai ki nei, auā la ki tātou kua feotaki i luga o te alaleo, vēlā ki te neti vāteatea, ni, kua hē loga te tautuaga e mafai ke fakatino i luga o te neti vāteatea mo tātou tagata, pe ko hea lava te i ai i te lalolagi. Ia, auā i te fehili na tau fai atu muamua, kae ko au kua veia kua papale veia ki nā tahi matākupu, ni. Ko te tūlaga o te referendum, te faiga pālota, te special, hea ko te igoa, te referendum, ni? Te referendum. Ni? E i ei hau, auā ko koe nai Tokelau, e mahani ke fai mai hau kikilaga fakatetulafono ki nā kikilaga iēnā mō Tokelau? Talofa. A tenei taimi nei, ai au faitala atu loa i te kikilaga tulafono, auā ko he avanoa tēnā mō Tokelau i lalo o nā tulafono, kae maihe tulou, o Tokelau he atunuku, ko he kolone pe he territory, ni, i lalo o te kikilaga a te mātua tauhi ko Niu Hila. I lalo la o nā tulafono a Mālō Kaufakatahi mō nā atunuku iēia e pulea e ia tahi atunuku, vēkā ko Tokelau mo Niu Hila, e i ei te avanoa e tatau ai ke fehoahoani pea ki te atunuku tēnā, pe ko te territory tēnā, ke pā lava ki te tulaga e mafaia o kikila lava ia, ni, mafai hana filifiliga fakatemālō, ni, e mafaia ai o kikila lava ia ma ona tagata. Ni, auā i taimi nei ko Tokelau he territory, tau ke vēhea he self-governing territory a Niu Hila, tona uiga, ko Tokelau i lalo o te kikilaga a Niu Hila, kae kua i ei te mafai fakalotoifale o Tokelau, na foki e Niu Hila nā tulaga fakatulafono ke pulea tona mālō fakalotoifale. Tēnā i te fono fakamua, i nā tulafono mō Tokelau, nā tulafono ki lava i luga nā nuku ki la i Tokelau nā taupulega. Te mafai tēnā e i ei, kae he tiute a Niu Hila, ko te mālō tauhi, ke atiake i Tokelau ma ona tagata, ke pā ki te, auā ko te kikilaga e hē tau ke tū, e nofo vē forever, ni? E tatau e i ei te tauhaga e pā mai, kua i ei te mafai o Tokelau ma te kikilaga a ona tagata, ko ki lātou kua fia fai he lātou tahi filifiliga fakatemālō. Ni, vēnā fai e te atunuku ke olo i tūtokatahi, kae ko te option tē, ko te filifiliga na kila ki ei Tokelau muamua, ko te self-determination and free association. Ma Niu Hila, tona uiga ko Tokelau, ka ia mafaia lava kikila lava ia, kae i te hokotaga pea ma Niu Hila. Ni, ko tona uiga e hē hono kehe, e hē tūtokatahi. Kae e i ei tona mafai fakatulafono ke kikila ai lava ia, kae e tūmau pea te hokotaga ma Niu Hila, te tulaga ki tātou nei hitiheni Niu Hila, e maua pea nā tupe tauhi, fai ki tātou fia olo ki fafo o te vāmālō, ko Niu Hila e fehoahoani mai ki te ki tātou. Ni, ko tēnā te filifiliga na tau hono ki ei Tokelau muamua, kae e hē ki aofia te pahene tēnā tau ke maua, ni. Kae e hē iloa la ki nā talanoaga, auā ko te fakamoemoe, e hau loa te taimi i te lumanaki te fai filifiliga ma Tokelau. Ni, auā talitonu au ko te Mālō Kaufakatahi, e feke pea ki Niu Hila, ko āfea te taimi e te fai ai filifiliga ma Tokelau. Ni, vēnā lea atu au, ko he tiute o te mālō tauhi vēkā Niu Hila, ke atiake i Tokelau, ke pā ki te lēvolo e tatau ke te fai filifiliga ma Tokelau, e ala i he referendum, ke he itūkaiga mālō vēhea te fia pulea ai e ia ona tagata. Ni, hē iloa la pe ko āfea te fai ai te tulaga tēnā, kae ko he tiute tēnā a Niu Hila. Ni, ke atiake i Tokelau ki te lēvolo tēnā, ke te mafai fai tona filifiliga. Ni, nei la, e hē ko iloa pe ko āfea, kae talitonu au kua paka mālie te vaega tēnā, ko tē lava kua fai nā galuega ki te tau atiakega o Tokelau. Ni, auā i taimi nei, e lahi lele nā tulaga e loka ai Tokelau, pe limiti ai Tokelau, nā tulaga tulafono, auā ko ki tātou e pulea lava i lalo o te mālō Niu Hila. Ni, tātou e i lalo o te mālō Niu Hila. Let's say e i ei he uiga i te, pe kāfai e i ei he referendum i he tauhaga ko i luma nei. Tau mātau atu i te experience o koe as a lawyer, do you think e mafai, do you think e fefe ia Tokelau ke nofo vē ia i lalo tau kikilaga kae fai lava ana tonu, kae heai pe fano kehe kātoa, e mafai e Tokelau, tauhi e Tokelau i nā tauhaga iēnei e hau? Fakafetai mo te fehuili. Ia, atonu ia te au lava i aku kikilaga, kua fakatino e Tokelau te lahiga o nā tiute iēnā. Hai koe kila ki te nā taupulega i luga o nā nuku, te mālō, te fono fakamua, te pulepulega o Tokelau fakalotoifale. Ni, ko te lahiga o nā tiute o he faiga mālō fakalotoifale kua fakatino e Tokelau taimi nei. Atonu ko te vā lava tēia kua hē kātoatoa te mafai Tokelau, ko tona hokotaga he auloto ki fafo atu o Tokelau, ki nā atunuku i fafo o Tokelau, ni, auā ko Tokelau kua hē ki hona mafai vēnā fakatulafono e pulea Niu Hila. Ko te fili mafai Tokelau, ko au talitonu lava i te tulaga, ko au na fiafia te tulaga tē ko Tokelau, e hē kikila koe ia ke tū tokatahi kātoatoa. Nei te tulaga tēnā. Kounā e kila te tulaga tēia, auā nā lahi nā filifiliga nā hoko ki Tokelau, kounā e kila, auā i te fakaikuga o te tonu e nā tino Tokelau, i luga o Tokelau ni, kou e kikila nā mānaia te lakahaga tēia lava i taku kilaga, ma talitonu au ko Tokelau kua lahi tona mafai ni, kae ana pau lava ko te fakaikuga e ona tagata, ma te tulaga e maua ai e tātou tagata te loto totoka, ma te loto toa, ma te mainaga kātoa, ko he ā tonu te uiga o te faigamala toe kāfanoa ai ni, auā, hai au kila o Tokelau, e mafai lava Tokelau o fai ana galuega, tauhi ona tagata, fai ana tonu, ni ko tē lava, ko he fakamanuiaga mo ki tātou kavea pea me hiti heni Niu Hila, te tulaga e heoaki faoloto ai ki tātou. Ma te tulaga lava tēia, ui lava e fai Tokelau ona tonu, kae mafai lava ke fakataumuna vē Niu Hila. E manakomia te fehoahoaniga e nā vaega ieia. Ni kae, ka ko au e vivinaki ma amanaki e mafai e Tokelau i he aho, ko fai tana tonu ko ia ke fai lava e ia ana fakaikuga. Ni ke tū mālohi lava ia ma lea ki Niu Hila pe ko ai he tahi atunuku pe ko ai lava, ia mafai o ia o fai nā tonu mo ona tagata, lelei lava ia ma ona tagata. Ni kou lā e kila fakamoemoe i he aho. Ni auā talitonu lava au e mafai e Tokelau. E mafai lelei Tokelau, ua lahi te agavaka i nā takitaki ma nā tagatānuku o Tokelau, nā tulaga iēnā. Ni kae i lava nā fakaeteetega i te kilaga. Māua nei e kikila atu, e vēia ko te taimi nā manakomia ai. E i ei ni muna lā e mafai lava ona talanoa haele ni. Kae vēia ki nā tiute fakafeagai ma koe mo te afiafi nei, hāloa, lahi lelei te fia talanoa. Kae e i ei ni alofaaga mo koe e fia tuku mai ki nā kāiga, ia kae maihe foki te lautele o Tokelau e matamata atu i te afiafi nei? Fakafetai mo te avanoa ni, he mea muamua e avatu he fakafetai lahi lelei ki te koulua nā mātua, e tuha ai ko te avanoa kua mafai ke fai tala ki tātou. Fakafetai lahi lelei, vēnā foki ona avatu haku fakafetai ki, pe ko ai lava te Tokelau fakalogologo mai. Ni, mālō ni, ma ke fakamanuia koulua, taulua galuega nā mātua, e te Atua, e tuha ai ko te alaleo tēnei ke olatia, kae maihe ke tokalahi nā Tokelau fakalogologo. Ia he ā foki he tala pe he vaega kua pakū, pe kua hē kātoatoa i te fakalogo, fakamāgalo mai au, pau foki lava ko he kaukauna e taumafa ai, kae fakafetai auā he alaleo tēnei, mafai ki tātou talanoa faoloto i tātou lagona, auā e kehe haku kilaga i oku lagona, talitonu foki au e kehe foki he kilaga mā koe he Tokelau pe ko ai foki lava i ou lagona, ko he faolotoga tēnā ko tāua, nā hoki mai te Atua ni, kae manuia lava koulua Tokelau, e momoli atu oku alofaaga ma taku fānau ki te koe, pe ko fea lava te i ai koe i lalolagi, fakafetai lahi lelei mo te avanoa. Ia, fakafetai ni te mātua, Lihe. Ia, e lagona foki te fiafia. E lahi lelei nā fili e fia fai atu kae tuha ai foki ma te nā fekau ma nā galuega e vēia na fakafeagai ai ia koe. Kae e lelei e hau ni aho oi toe talanoa ai, auā e lahi lelei te aogā o te talatalanoaga a te Fakatotoga Tokelau ma koe te mātua, ma nā fakamatalaga kua tuku mai e koe, atonu kua māina ai foki te tokalahi o Tokelau vēnā e nofo hē iloa e lahi nā mea fakahē tonu i nā fakalogo ni, nā tala kave, nā mea uma vēnā. Kae e tuha ai ki te talatalanoaga a Fakatotoga Tokelau ma koe te mātua, e avatu lava te agaga fakafetai ki te koe, ke alofa te Atua, ni, ke toe hoki atu mo toe ligi atu ki te koe te mātua, te ola ma te mālohi. E koi iloa foki kua lava ma te toe hoki tō iloa i nā mea uma e hātala koe ki ei mo te manuia o koe ma tau fānau, ia kae maihe foki ia Tokelau kātoa vēia na talanoa mai ai koe ki tō fehoahoaniga ki tagata Tokelau i luga o Aukilani, ia atonu foki i so he Tokelau e fia manakomia he fehoahoani. Ko te mea ia, e alolofa atu ki mātou uma i kinei, ka mea foki te tātou alaleo tēnei, ki te koe te mātua, e vēnā foki te fānau. Fakafetai Niti, tātou toe talanoa i he taimi. Ia, fakafetai lahi Lele. Ia, fakafetai Ni, tofa Ni. Tofa. Ia, Tokelau tēnā, heiloa ni, nā e lahi lele nā tamā matākupu nā e fia fakatalanoa ai i te uho tēnei, kae mūnā lā, e fai loa ma talanoa haele ni. Kae mo te taimi tēnei, hove kua i ei he vaega kua fia olo ifo ai ni a lātou kohe, ia tutū loa olo fai nā kohe, kae ke tā atu tātou pehē tēnei, mo te mamalu te tātou kāiga Tokelau. Mātau mai ake nā taki o he ologa whetū. E ala o matagi ki ologa tautai. E a he olua o tua. Ia, tēnā kua fakalogologo mai koulua ki te pehe hou tēnei, ki te pehe hou tēnei, ko te vāega tēnei e tākua ko te Oku Lagi. Ia, ko te vāega tēnei, nā igoa ko Vitale mai Melbourne, Hanele, Niu Hila, ko Jay ma Eneliko mai Sydney. Ma e fakafetai atu ai foki ki nā uhi iēnei, ki nā taumafaiga iēnei mō te uhiugia, ni? Te uhiugia o nā pehe ma tuku mai te avanoa mō tātou polokalame tēnei Fatofotoga o Tokelau ke tā atu, ke fakalogologo ki ei te mamalu o Tokelau. Auā e tāua, e tāua e vē na fakalogologo mai foki koulua e tuha foki ki nā talanoaga a te Fatofotoga o Tokelau, vēnā foki ma te mātua tēnei ki a Lihe, ko nā taumafaiga a te tagata, ni? Fakamoemoe lava ki te Atua, tona alofa ma tona agalelei, ki nā fehoasoaniga. Ia, e fakafetai atu ai ki nā uhi iēnei, mō nā fehoasoaniga, ki nā pehepehega iēnei, but let me just say, keep it coming. Toe lafo mai ni pehe, ke tā atu i te vaiaho tē ka hau, ni, koulua nā puli. He gogō e fai atu mai tātou ʻohipa fakahālau tēnei. Ia, pe he tino foki, e talitonu foki e tokalahi foki Tokelau e talenia i nā mea tau pehepehega. Ni, kae kino foki lava, ko te vei e matamumuli, pe fakatagā matamumuli, ni, kae tātou taumafai, ma toe taumafai ki nā mea e, ka vē konā te talanoaga, ko toku māfau e fano lava ki te talanoaga tēnei a te mātua tēnei ki a Lihe ma te tātou polokalame. I te kikila atu ki te matea ni, te matea o te fāfia ma te fiafia o te mātua tēnei ki tana galuega nā e tautua ai ia mō Tokelau. Ma e talitonu foki ko e galue foki lava i nā communities kehekehe ni i te koga teia i Aukilani, kae maihe ai foki nā tino kehekehe o te Pahefika. E kavea ai kō ni, ke kavea nā kupu ma te lagona teia i te mātua tēnei, ke lagona fakatahi ki tāua ki nā mea e taumafai ki tātou ki ei. Never give up, ni? Auā ko te kupu teia ko te give up, ko nā tino e palakai, ko nā tino e hē fia, e vē ni kupu lava kua lafo, ni, e fia fai te mea teia kae e hē fakatāua lahi i te kilātou. We need to get out there, oi galulue fakatahi, ke fai he tā galuega ke takutakua ai e Tokelau ma nā mea e taumafai ki ei, ni? Ia ke pēia foki he fehoasoaniga mai toku uho tēnei e nofo mai aku taha mō te tātou polokalame. Hei, kae oi oti, te mamalu tātou kāiga, e vē lava ona fakatāua e ki tātou ni ā ni mea e tutupu i nā koga e nofo ai ki tātou. Ia, pe ni mea foki nā koga foki e nonofo ai koulua i tāulua fakalogologo mai. Atonu e vē ia, tokalahi ki tātou kua fakalogo tala ki te tala tēnei fakatatau ki he kaukāiga tokalima, oi, tulou, tokaiva i tala tēnei mai te South Island i Niu Hila. Kaukāiga tokaiva nā olo malaga ki Dunedin mō he fakanoanoa. Te vaega tēnei nā o ifo mai Pukekohe. Ko te tala e fai fakatatau ki te tulaga tēnei, ko te Aho Tōnai nā fakataunuku ai te fakanoanoa tēnei nā olo ki ei te kaukāiga tokaiva tēnei. I te fakaafiafi nā tukua ai te koga tēnā oi drive ai, ni, kave te tāvale mai Dunedin ki Christchurch, mālōlō mo ni nai itūlā, oi malaga mai ai, oi hau ai te lātou tāvale fakatatau mō Picton, ke olo i luga o te vaka e vē ona mahani ai ki te ke ō mai ki luga te North Island. Ko te Aho Hā lā e tākua mai te taeao lele o te Aho Hā. E fakaalofa foki te kikila atu ki te kāiga tokaiva tēnei. E heki pā ki, ko te fakalavelave na tutupu i te vā o Blenheim ma Picton. Ko te kāiga tēnei e tokaiva nā i loto o te van tēnei, pe ko te tāvale tēnei, ia e tā kua mai te lipoti, na haohia atu, ko te van a te kāiga tēnei, na fano ki tētahi, ki te wrong side of te auala. Ia oi fetā ai ma he truck. Mai kinā e tokafitu te kāiga nā i loto o te van na feoti. Taimi nei, konā e tokalua ki lāua nā i loto o te fakalavelave tēnei, e i te falemai nei, e fakalogologo foki pe ko he ā te tulaga i ei. Fakaalofa e vēia ona tā kua ō mai e leoleo, mo ki tātou e kave tāvale i nā koga mamao, ke lava tau mālōlōga. Na hē ona kavea tau tāvale fitoi ke pā. Tau mafai ona i ei ni tino e fehoahoani ki te kavega o te tāvale, kāfai e lahi, kāfai e mamao nā koga ni. Oi oti lava ko ki tātou ke kikila fakalelei. Alofa Tokelau, e tuku atu foki lava te tala tēnei. Auā e tā kua mai i te lipoti tēnei, even though ko te kāiga tēnei na feoti i te fakalavelave tēnei, tokalua ki lāua ko i te falemai, ia, i te toe fia toe foki atu ki kāiga, ka kua tutupu te fakalavelave tēnei i luga o te auala. Tulaga i Niu Hila, i te tauhaga kua teka, e tuha e 157 ki lātou na feoti i luga auala i te taimi tonu tēnei tauhaga kua teka. Kae i te tauhaga tēnei, 2022, so far, 184, ko tona uiga 27 e ova ai ia tagata kua feoti i te taimi o te 12 tauhaga tēnei, 12 māhina o te 2022, in comparison ki te 2021. Nei, Tokelau, tātou kila fakalelei ko na he kave tāvale vaivai, na he kave tāvale fia moea. Make sure e fakaaoga i ētahi kave tāvale e maua ni o lātou laihene, ma nā tulaga vēnā. Na he kave tāvale vaivai, auā ko tēnā, e tā kua mai te lipoti, e vēia na kitea atu, kua atonu ko te kave tāvale kua tule moe. Ko te kave tāvale foki na galo foki i te fakalavelave tēnei. Tito? Ia, atonu foki ke fakalogologo foki tātou ki ētahi pehe, auā foki kua haeau lava tātou taimi, ni? Ke tā atu tātou pehe. Fakamālō koulua fakalogologo mai tātou polokalame, ke tuku atu foki ni tahi fakaopoopoga mo tātou polokalame. I te vaitaimi tēnei i Queensland nei, tāku mai i te Queensland Health, e tuha e tolu ia fale magai fōu. Ia, vēnā foki 11 ia fale magai e fakahuaefa, ne? E tuha e 2509 ia muega mo tagata, mo ki lātou e tauāle i loto i nā fale magai. Ia, e hokotahi foki te fale magai mo nā tino e maua i te kāneha. Ko te kilaga foki tēnā a te Queensland Health, e tuha ai foki ma te tauhiga o ona tagata. Ia, e vēnā foki te tāku mai foki te lipoti, e tuha ki te 24 itūlā kua teka atu nei, e tuha ko te 4797 ia tino maua i te Koviti, e tokafitu ia tino i te ICU i Queensland. E 92.5 pahene ia ki lātou kua fai o lātou tui, pe kua takilua o lātou tui i te Koviti-19. Mai e apoaki mai foki ki tagata, he gata i nā tino o luga i Queensland nei, kae vēnā foki Auhetalia kātoa, ke kikila totoka ke fai o tātou tui, e gata foki ki te Koviti-19, kae vēnā foki te fulū tēnei e fafaiaki ai tagata o Auhetalia i te vaitau nei. Ia, tēnā, Tokelau, he vēia foki ko te, e i ei ni taumafaiga, pe ni fakamoemoega o te tātou polokalame tēnei Fatufatūga Tokelau, ke fakatalanoa he tahi o alo, pe he tamafānau foki a Tokelau, te tamana tēnei, pe ko te tugāne tēnei, pe ko te fānau foki tēnei ki a Taofia Pelesasa. Mo ki tātou e kua toe fakalogologo mai, io, ko te igoa ko Taofia pe ko Fia Pelesasa. Ko te fānau tēnei e tātou iloa lelei ma mautinoa ana galuega, ana taumafaiga, matuai taumafai, vē ko te fakailoa mai e Lihe, ni, e taumafai lava. Ia, ko te fānau tēnei, ia, pe ko te fānau tēnei ki a Taofia Pelesasa, fano te fia o tauhaga e taumafai ai mo nā taumafaiga iēnei. Nā mea tau film, nā mea tau ata i luga nā stage, ni, nā mea vēnā. Ia, na i ei foki lava he taimi na fakatalanoa ai e au tēnei i te taimi o te leitio, he taimi kua teka atu nei fakatatau ki tana taleni. Na talanoa ai lā ki māua, na i ei ni mafaufauga ke fakatalanoa mo te tātou polokalame i te afiafi tēnei. Kae ona kua hē fetaui nā peleni, kua hē fetaui ona foki lava ko nā galuega e pihiki, hē gata ki te ki māua nei, ia kae vē foki te tamana tēnei ki a Taofia. Kae e tatau foki lava ona tuku atu vēnei i te afiafi tēnei, e vēia ona fakamanuiagia te tokalahi ki tātou, ni ā lava te taumafai ki tātou ki ei, ki ni mea fofou ki tātou ki ei, kae e i ei lava te mea tēnei mafa ki tātou ki ei ko Tokelau. Ko te tamana lā tēnei ki a Taofia Pelesasa, kua i ei ni fakamanuiaga ka maua e ki lātou ki he ata puke, pe he ata film, ka mafai oi ka fakafeagai ma ki lātou. Ko te pukega ata lā ki lātou mo te film tēnei, tēnei e taumafai atu ki ei Taofia Pelesasa, vēnā foki ma nā tino fehoahoani ki ei. Ko te ata tēnei e tāku mai ei te gagana fakatokelau. Hē vē lā e fai atu kua uma, hē ai, ko nā taumafaiga iēnei e kikila atu ki ei, atonu Tokelau ni fēkega iēnei mo ki tātou fakatahi ki ni taumafaiga lava, pe ko ai lava te taumafai, i te kikila atu foki e vēia ona tākua mai e te tamana tēnei, pe ko te tugana tēnei ki Taofia, e fakailoa mai ki te Fatufatuga o Tokelau, kāfai e māea, kāfai foki e fai te first screening, fēfē foki ki mātou e malaga atu ki ei ki Sydney. Kae vēia ki nā taumafaiga, e vē lava e manakomia he fehoahoani mai te ki tātou ni, e vē lava tātou iloa ka hē ai ni ni mea pakeke ai nā taga, ka hē lava foki te fakatinoga o ni polokalame e fofou ki tātou ki ei. Kae veiki te fakamanuiaga, e lahi lelei nā fakamanuiaga kua maua e te fānau tēnei, hē gata ki nā fakamanuiaga, kae vēnā foki ana taumafaiga. Na i ei foki he mātalanoaga na tāku ai hana malaga, pe ni ana faiga malaga ki Peru, ni? Aho 12, koulā kua tuku mai e au te laina tēnei, nā fakakupuga iēnei, ke fakamanatu mai ki tātou Tokelau. Muamua, ko te tauhaga aho e 863. Ni, tuha lā kua 159 tauhaga, talu te tutupu o te fakalavelave pe ko te mea tēnei fakaogohia tino. Te tūlaga tēnei nae vakagaoi i luga o te Pahefika, nae i ei foki lā nā Tokelau na kave i nā vakagaoi iēnā i te vaitaimi tēnei. E tākua mai lā i loto nā tuhituhiga iēnei a te fānau tēnei, pe ko te ataliki tēnei kia Taofia Pelesasa. Aho 12 o te māhina o Epuali e tauhaga takitahi. Ona foki e hē i ei he aho fakapitoa mā Tokelau ki te aho tēnā. Kae ko te aho tēnā, na taula ai te vaka tēnei na i luga ai nā Tokelau mō Peru, ni, ko nā tino foki lā na, hē nā ko Tokelau kae i ei foki nā tahi fenua o te Pahefika, na kaifehoa foki o lātou tino e nā vaka iēnei. Hāloa. E tākua mai lā, e hovei he taimi e fakatalanoa ai te tamana tēnei ia mātalanoaga. Auā e kikila atu, ko nā tāpenapenaga iēnei, e vēia e lagona ai foki te ogohia ma i te itū tēnei, ko Tokelau foki na i luga nā vaka. E tuha lā kua tolu ana malaga ki Peru. Mai ko nā malaga iēnā e tolu, e te fia talanoa ai ki te tamana tēnei, pe ko te tuagane tēnei, pe ko te fānau foki tēnei ki te koulua. Fakatatau ki nā Tokelau. Pe i fea, pe i ei nei ni o tātou kāiga i Peru, kae hē tātou iloa. Ni? Hovei i he aho ko i luma nei, talohia ola e maua pē te ola ma te mālohi ke fakatalanoa ai te tamana tēnei. Kae manatua ni, aho 12 i te tauhaga aho e 863, aho e 863, na taula ai te vaka tēnei. I nā lipoti, na i luga ai a Tokelau, e fakatahi ai lā ma ia tahi tino. Ia, kae ki tātou e hua atu. Maumau ni, maumau ke i ei ni fakamanuiaga mūnā lā e fai loa ma talanoa ma te tamana tēnei, kae ke pā ki te taimi tēnei, ke tā mai he tātou pehe, e Suli, tātou hihiva, ia ka hē ai, tātou kakau mai ki te tātou pehe tēnei. Mālō lava te matamata, mālō foki te fai exercise, kafai ko koe na tū ki luga, ke hanofano pea lava te tātou polokalame. Tulou. Te vaiaho kua teka atu nei, ho vē toka lahi ki tātou na fakalogogia he fakamatalaga e vē ona faitau toka lahi, pe na tuku ifo i luga o te TV. E fakatatau foki ki he tahi o alo o Tokelau. Alo tēnei o Tokelau na i loto te Palimene o Niu Hila. Te tamana tēnei ki a Kris Faafoi. Ia kua i ei foki ni mafaufauga o te tātou polokalame tēnei ke i ei ni fehokotaki pe ni talatalanoaga foki ma te tamana tēnei. Ia, fakatatau foki ki te, e ui lava nā tauhaga na e fakafeagai ai ia ma nā galuega i ēnei e tatau ai i luga o ana tiute fakatino. Ho vē tāua foki ke acknowledge e ki tātou ana galuega. Nei ko te ai lā, ko te vaiaho e vē na fakailoa ifo ai kua tū ki lalo mai ona tiute taukave, ona ko nā mafaufauga, spend more time with the family. Tūlaga tēnā kua i ei, atonu foki i lalo o taukilaga te Labour, ho vē foki he ko ʻiloa pe kua maua he tino ke fakatino e ia nā tiute i ēnei, na taukave e Kris Faafoi, kae on behalf of, ona ke kavea toku leo ma Huey o te Fatofatoga o Tokelau, ke momoli ʻaloaki atu ai he fakafetai lahi ki a Kris Faafoi. E ui lava ko koe i Niu Hila, kae hē mafai foki lava ona hē manatua atu koe ki au galuega fakatino, ki au tautuaga, hē gata ki Niu Hila, kae fakafiafia ma fiafia ai foki tātou kāiga i Tokelau, hē gata i kinei, hē gata i Niu Hila, kae maihe foki o tātou kauāfua i Tokelau. Mālō ni taumafai na fai polokalame i ēnei mo he talanoaga ma te alo tēnei o Tokelau na i loto o te Palimene a Niu Hila, mo ni tamā talatalanoaga pe ni matākupu foki ni. E vē ona e mānaia lele nā talatalanoaga vēnei e learn ai foki ma akoako mai ai foki ki tātou ni Tokelau, ke fakamakeke mai mo ki tātou kae maihe a tātou fānau i te havali atu ki luga. Ko ia foki te tino, te Tokelau muamua ni, te Tokelau muamua pā ki te tūlaga tēnei e galue mo te Palimene ni. Kae, io, ko ai nei te hē fiafia pe hē fiafia ki nā tūlaga i ēnei o tātou tagata kua kila atu ki te tokalahi o tātou tagata kua iloa ma kua matea nā galuega fai mo Tokelau, kae maihe foki ki nā koga e nonofo ai. Ma he mea foki tēnā e tatau ona fakafiafia ma fakafetai ai foki ki te alofa o te Atua ki nā mea uma kua fakatino e iēnei fānau, vēnā foki ni mātua, ni tamana foki, ki nā tūlaga uma e fai e ki lātou ke manuia ai, hē gata i loto o lātou kāiga, kae vēnā foki ke lagona ai foki, ko nā tagata, ko nā tino vēnei, ko ki māua e nonofo atu, e lagona ai e ki māua te fiafia. Ki nā tūlaga uma i ēnei, ki te kikila atu, ma te fakalogo atu, ki nā tala e kau mai, ki nā galuega fai a tagata Tokelau i koga valevale o te lalolagi. Ma e tatau foki, he mea foki tēnā e tatau ona fakafiafia ma fiafia ai foki tātou ki nā galuega a nā tino vēnei pe ko nā tagata o Tokelau, kua iloa te lātou tautua, kua matea nā galuega fai mo te igoa o Tokelau. E vē foki lava ko nā kupu fai e tātou tuā, ko nā galuega a te tino, hē ni galuega e vē fai tauānoa kafai e tuku kātoatoa ki ei te loto ma te mafaufau. Ko te mea e maua i nā taumafaiga uma i ēnā, ko te matea o nā galuega. Kae maihe foki ki te lahi o te iloa ma te atamai e maua e koe, kafai ko koe e punou ma tauivi. Ke iloa nā mea e tuha, e vē ko te fakalogologo ki te alo, e toe fano lava toku Te kua māfau ki te talanoa mai a te mātua tēnei, auā e lahi nā, ki te mātua tēnei ki a Lihe, e lahi nā vaega o te talanoaga tēnei e tētau ona kavea ma akoakoga kiate ki tāua. Never give up, pēnā foki, kāfai foki ki tātou e tuku kātoatoa ki ei o tātou loto ma tātou mafaufau, e mafai ki tātou. Ki tātou nahe fakalogo vaivai, kae tātou taumafai, auā ko te mea e maua e ki tāua i te fakaikuga o nā galuega ma nā vaivaiga o ki tātou, e tuha pe fitā koe i he taimi, ona pau foki lava ko te olaga ma nā tutulaga i ei a te olaga. Kae nahe kava kehe a tau kikila ki te pine moni, ko te hini i te mea e maua e koe, kāfai e maelegā ma taumafai, ma tau ivi pea koe ki nā mea e ke iloa ai e lelei ai ma manuia ai koe. E gata foki koe, tō kāiga ma tau fānau, kae vēnā foki te nuku. Ia, he tahi fakaopoopo atu e tuha ai foki ma nā fakamanuiaga kua tuku mai e tātou Tamana i te lagi ki tagata Tokelau. Ia, ko he tahi fakaopoopoga foki e Tamālī Poti Lele, tau ona nonofo uta ki tātou ki ei, kae maihe lava ki tātou i kinei Auhetalia. Ki te fakamanino iho e te mālō i te vaitaimi tēnei, manatua ko te mālō fou tēnei o Auhetalia. Ki ni fehoahoaniga ona kua kitea atu ki te fano ki luga o te, hē gata ko te tau o nā fale, o nā meakai. E lahi lele ni, hoifua mālōlōina, e lahi lele nā fakafitauli mo te fakafano tupe ni, ko te ki te lahi o te tupe a kāiga ka fakafano. Ia, hē gata lā ko te mālō i te taimi tēnei ka fehoahoani lahi ki nā kāiga, auala mai nā tupe maua kāfai i te penisione. Ia, kae vēnā foki nā fehoahoaniga ka maua e nā tino, tamāhiki mālie o lātou totogi, kae ko te vaega the low income earners, ni. Hovea ko nā mea iēnei, nā matākupu iēnei, e tatau lele ona tātou fakamautinoa, fakailoa atu mo ki tātou Tokelau, kae ke ne nofo mautinoa ai foki e ki tātou, ma ki tātou, nā tulaga fakatino ma nā fehoahoaniga e tatau ona maua e ki tātou. Kāfai e fia maua e ki tātou ni fehoahoani, vē ki nā mea tau fale, nā mea tau tupe, ni, e i ei nā fale e mafai ona fakafehokotaki e koe. Kae kāfai ko koe i te penisione Auhetalia, ia, e i ei tamā fehoahoaniga ka maua e nā kāiga. E hē gata foki lā i tēnā, kāfai nā tino e galulue kae i te vaega o te kulupu o te low income earners, ia, e maua foki te fehoahoaniga mai te mālō. Ko nā kāfai fia mālamalama, ia, olo afe ifo ki te website a te mālō, e maua atu ai ni fakamālamalamaaga ki te itū tēnā. Ka heai, kāfai e i ei ni Tokelau e galulue i ni fale vēnei, vili ki ei ma fehili ki ei ka fakamautinoa atu, ni? Ia, kae ko te hakoga lava o nā matākupu e tatau ona maua e ki tātou, e hau tonu lava mai ki lātou iēnei e fakafeagai ma te matāgaluega tēnei. Ni Tito? Ia, tonu foki te tahi heuheu atu foki, e tuha foki ma te tulaga kua pā ki ei. Ia, e iloa foki ko Auhetalia kua hanake lava te tau o te koloa, so he mea, te penihini, te penihini ni vēnā tau kila atu ki Niu Hila, te mauluga kua i ei, kae kua tali tuha lava ni nā tau o te koloa. So he mea, ko te totogiga o nā rent, vēnā foki nā fale, ni, nā mea uma kua holo tuha lava. Ko te mea ia, ko koe, tātou nahe mamā. Tātou nahe mamā oi fehili. Oi fehili ki fehoahoani ma taumafai ma lea ki o tātou kāiga. Ko nā te faigatā e i ei, kua maua e koe i te vaitau nei. E talitonu, e hē mafai ke huli tua atu o tātou kāiga, vēnā foki ni tino e ke iloa, fehili ki ei, fehili ki ei ke fehoahoani, i lō te nofo o koe e hē mafaufau vē ia, e heai he mea e ke mafai, e heai he tino e ke iloa, ni, kae Taumafa ai e lahi nā fehoahoaniga i fafo o tātou fale, e mafai ke, e pēia na te talanoa mai foki e te tamana tēnei kia Lutelu, ni, i te vaiaho kua teka atu nei, ki nā fehoahoaniga e maua e tagata, o tātou tagata i Niu Hila. Vili ki ei, vili ki ei, ma talanoa ki ei, nā pili ma nā mea uma kāfai kua hē gafatia, kua hē lava te hēleni ke totogi ai ma fakafehoa ki nā pili kehekehe, vili ki ei, e i ei nā ʻofiha e mafai koe ke vili ki ei, ke fehoahoani atu ki nā tulaga uma iēnā. Ni, auā e tau lava ki tātou ona kikila ma tauhi lelei o tātou kāiga, kae maihe foki o tātou fānau. Kae ko te taimi tēnei, ia ka tā atu foki he tama pehe mā ki tātou, ke fakavā atu ai foki te tātou polokalame i te afiafi nei. Ia, tēnā, te hoe o te vaka ka tele ki mua. Ia, mo ki tātou nā fakalogologo mai ki te pehe. Kāfai ko i ei ni a tātou pehe e heki fakalogologo ki ei te mamalu o tātou kāiga Tokelau, lafo mai kae ke tā atu i luga o tātou polokalame. Mai ko te avanoa foki tēnei e tuku atu lava mo koulua i vaiaho kātoa. Kae ki te tātou taimi nei, toe fia tātou minute, toe 12 lava tātou minute ʻo iuma te tātou polokalame. Atonu foki e tatau foki ona tuku atu he fakahealalauga mo koulua Tokelau, Challenge of the Nations i te netipolo, mahina o Novema, te taimi tēnei kua fia maua ia māfine ma tamaiti tāne mo ki lātou iēnei e fia tāhaohao ke represent e ki lātou ia Tokelau i te tournament i te netipolo o te tauhaga tēnei. Manatua kua fakataga oi tāhaohao i tamaiti tāne i loto o nākau. Hē gata i tēnā, ko te lakapi liki hoki, ko te toe Aho Tōnai, pe ko te toe weekend o te māhina Oketopa, e vēia ona tākua mai e Semi he talanoaga kua teka atu nei, e tau kikila atu hoki ke kalaga aloakia atu ki fānau a Tokelau, kāfai ko koulua kua fia tāhaohao ke represent koulua i Tokelau, e vēia lava kua lua i tauhaga ni, he kaumā Tokelau i loto hoki i te lakapi liki tēnei a tagata Pahefika. Te tournament tēnei hoki i tauhaga mumu, i tauhaga kātoa, i tauhaga takitahi, tulou. Ko te ai lā mo ki lātou iēnei e fia represent ki lātou i Tokelau i te Challenge of the Nations i te netipolo, hē gata ko tamaiti tāne, kae vēnā hoki tamaiti fafine. E mafai koulua ona fakafeutaki mai au i te numela tēnei telefoni, 0466 189 73. 0466 189 73. Ka hē ai, fakafeutaki hoki ia Sam mo te lakapi liki, ko ia tēnei e kikila atu ke tauhi fakalelei pe kikila, pe tau kikila hoki ka nofo tau kikila e ia ia tamaiti tāne Tokelau i loto mo te tournament tēnei, ia Sam Panapa, e maua e koe ia Sam i luga o te Facebook ni, ka hē ai ko te Messenger ni, e mafai koe ona message ki ei, ma fakailoa ki ei ko koe e fia tāhao, auā e hē koe iloa ni information e fakatatau ki te mea tēnā. Kae e maua atu ni fakamatalaga mai ia Sam, fakatatau ki te tournament tēnei te lakapi liki, Tito. Ia, halo Tokelau, ki nā tūlaga uma iēnei ni e talanoa atu ai tātou polokalame tēnei ki ō tātou tagata. E vēia hoki lā ona fakalogologo mai koulua e toe hoki ki nā taumafaiga iēnei ki te netipolo vēnā hoki te liki i Brisbane nei. Ma e tuku atu hoki te avanoa ki lātou, ki fānau Tokelau, tama fānau Tokelau e fia tāhaohao i te netipolo. Auā kou hē tautala lahi ki te liki auā e i ei hoki lava te vaega teia e tau kikila te liki. Nā teki e hehē atu ni aku fakamatalaga. Kae ona ko ki māua mo toku hoa tēnei, e taumafai ke hākilikili ni e tātou fānau ke tāhaohao i nā kau netipolo, ke represent ki lātou ia Tokelau. Ma ko nā tauhaga kua teka, ia nā ko he tauhaga talu te hē ni kau, kua lua, tolu? Kua tolu. Kua tolu i tauhaga kua hē ni kau ma Tokelau. Kae nā e taumafai lava nā kaukauna iēnei ke hākilikili. Kae ona hoki lava ko te hē tokalahi, pe hē tokalahi nā tino iēnei e tuku mai a lātou lima ke hepoti tēnei aitia. Ko nā mea uma iēnei, hē vēia he manuia e maua e ki mā. Ko nā taumafaiga uma e taumafai ki ei, vēia ki te netipolo, ke lagona ai e tātou fānau te tāua o te ola mālōlō, ma e tētahi itū hoki ke iloa e ki lātou oi mafuta ma iētahi tino, pe ko iētahi tamaiti mai iētahi fenua. Kae e lagona ai hoki ki lātou te fiafia kāfai e mafuta ma ō lātou tei, ko hē kua leva te hē fetaui pe hē talanoa hoki. Ko nā tūlaga uma iēnei e kikila ki ei, kae ko te manuia e talitonu e maua e koulua, nā fānau, tama fānau Tokelau, kāfai koulua e tuku mai koutou lima ma hepoti iēnei taumafaiga mo te lelei o tātou fānau. Vēnā hoki koutou, kāfai koutou nā mātua e fakalogologo mai ki te tātou polokalame ma nā taumafaiga iēnei, Taumafai koe ke encourage a tātou tamaiti ke hapoti na, he vela ona ko kima, kae hapoti na te tulaga tēnei e aogā mo ki lātou ma te lātou tuputupu ake, te iloa ki lātou talanoa ma give them the confidence, ni, ke tautala ma fakailoa ki o lātou peers, e vēnā foki ki nā tino i ētahi fenua, ni. Atonu foki kāfai foki ni tino, ni, e fia malaga mai i fafo o Brisbane mo tēnei fakamoemoe, ni, ia ni. E hili lava te fakafeotaki mai ke fakamautinoa atu, ni. Kae e tāua, ni, e tāua kāfai ko koe e fia taufao mo Tokelau, manatua e kāmata mai 11 tauhaga, agai ki luga. He i ei he numela e fakagata ai, ni. Kae e tāua ke kātoa te 11 tauhaga o a tātou fānau, fatoā mafai ona fakataufao i loto o nā tafaoga i ei nei te netipolo, kae e hē ko mautinoa ki te lakapī liki. Hovei he aho ko i luma nei, e talanoa ai ki mātou ma Sam, oi tuku atu ai ni fakamatalaga e mālamalama fakatahi uma ai ki tātou. Ko tētahi fakahalalauga e kavatu kāfai ki tātou e noho ki nei i Brisbane, ko te lauhigano, kāfai ka i ei ha lātou hiva, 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 ka fakataunuku i ki nei, Aho Tōnai, aho 20 o te māhina o Aukuso. Kāfai ko koe e fia hau, ia toe fakalogologo mai te vaiaho, tuku atu ai te kātoaga o te fakahalalauga tēnei. Kau kila au i ei nei mai Sydney, tamana tēnei ki a Frank, pe ko Falani Enosa, vēnā foki ma Pili Keleheoma. Ia, vēnā foki ma tētahi tama, tulou mua, heki maua mai tona, ko puli tona igoa, ki lātou i ei nei ka tātā i te hiva tēnei, te lauhigano, i te aho 20 o te māhina o Aukuso, i ki nei i Brisbane nei. Vēnā foki lā ona i ei foki ni taumafaiga a te Fatofatoga o Tokelau, ki ni fehoahoaniga foki e fia tuku atu ki ki nei, ka fakataunuku ai he tamā hiva i te aho 6, Aho Tōnai aho 6 o te māhina o Aukuso. I ki nei foki Brisbane. Fakalogologo mai lā i te vaiaho, e tuku uma atu nā fakamatalaga, he kātoa o nā fakahalalauga i ei nei. Tito. Ia, tēnā kua fakalogologo mai koulua e toe foki ni fakahalalauga. Kae e vela ko te, e manakomia ko te fehoahoaniga mai te koulua. Ia, auā foki lā ko nā he kua mālūlū, ni? Auā e tatau lava ona fai ni tātou hiva, ke mafai ai foki ke toe mafuta, he kua leva foki te hē mafuta o nā tino i ki nei i luga o Auhetalia. Kāfai koe e fia lele mai, pe ko hea lava te koga e nofo ai koe, ia, kae mai hea lava koulua i Perth, ia. He ni tala lava kua tuku atu kae, ia ko te agaga lava tēnā e fia maua, ni, ke maua ni fehoahoaniga ki nā taumafaiga uma i ei nei, mo te fakalei atili o ni mea e kikila atu ki ei, e tatau ona fakalei atili. Ia, kae ko nā puli, ki nā aho i ei nā kua tuku atu, te aho 6 o Aukuso, vēnā foki te aho 20, mo nā ufi i ei nei e ōmai e malaga mamao mai, manatua e malaga mamao mai, ko te mea lā, he au ko nā he au oi oti ma, ia, he au ma tau wallet, tau wallet tēnā e tatau ona tumu i nā tupe. E tatau ona fakaaogā uma, kāfai koe e toe fano ki te fale, nā he fano foki ko i ei he hene i loto i te wallet, ni, e liligi uma lava i nā taumafaiga i ei nei, ia, oi fakatofā ai ki tātou i nā pō i ei nei e lua. Ia, kae tuha ai foki lā ma nā kaukaunaga o te afiafi tēnei. Ia, e toe fakafetai atu ki te mātua tēnei ki a Lihe Suvena Kama, mo tō alofa, mo tō taumafai atili mo Tokelau, e matea atu nā tō leo ki tō leo, ia, ma tō loto tēnā e taumafai lava ki nā galuega i ei nei, e fakafetai atu ai Fatofatoga o Tokelau ki te koe te mātua, ia, e talitonu e toe talanoa atili i nā vaiaho Ko hē au. Kae e tuha hoki lā ma nā kaukaunaga o te aho tēnei, ni ā lava ni hē mo ni fakahē tonu mo nā fai polokalame nei ki te muamua, ki te fakaaogaga o tātou gagana, kae vēnā hoki te kavatuga o tātou polokalame mo te matamataga, mo te fakalogologo mai o koulua Tokelau. Koulua kō ke alofa ma fakamāgalo mai i o mā hē i te tātou polokalame i te aho tēnei. Talitonu ka maua pē te ola mo te mālohi, ka aulia i te Aho Lua o te vaiaho tē ka hau, e toe fakalogologo mai koulua ki nā mahiāleo iēnei, kae maihe hoki ni taumafaiga ke toe fakatalanoa ni o tātou guest, ke omo mai ke, auā e aogā nā ke kau mai o tātou tagata ki luga o tātou polokalame, ke fakalogologo, atonu e i ei hoki ni akoakoga e maua ai kitā. Ko au ko Tito Hekia Polivia, nā e taumafai atu mo te mamalu koulua e tuha hoki ma tātou polokalame. Fakafetai, fakatofa atu o toku tagata nei. Ia, tēnā Tokelau, that's for another week. E tālohia au lā nā fakafiafiagia nā matamataga kae maihe hoki nā fakalogo mo koulua e matamata mai luga o fenua, e alolofa lahi atu. Ia vēnā hoki koulua i Niu Hila, ia, maihe hoki ki tātou i luga o Auhetalia. E alolofa lahi atu lele mo koulua, vē ona mau atu i tātou Tamana, fakamāgalo ni hē o nā kaukauna iēnei, kae ko iloa ko te alofa, e hē mafai ona uma o iēnei kaukauna mo Tokelau. Ia, kae ke manuia te vaiaho, tātou toe fetaui i te vaiaho fou. Ko au, ko Hieni Falani Hekia, fakatofa atu mo koulua tēnei itūlā afiafi. Tofa Tokelau. There's a new wind blowing. For God is on nations, they will see when they look upon